Tu zingkal hun a fellowship i nei ding uh hi patna la siam phot i tin u, mipite le ban ban in hung khop kinep zel ahina tawh kiton a hin patna siam dingin kisa hi tin u. Pathian thu thiangtho ngaitha hitiu. Thupilte bung 16, châng 6-na. Thu oina leh ginumna chun khawlona a sil thiang thei in, Lalpa launa ziakin min gitlona a jamsan thei sek ui. Mipite umchan in Lalpa ahi lungdam chun, a mêlmateu tawh a kichamsak thei hi. Lalpa'n a thu i leng ua dingin ei malsawmpiak ta hen. Pauchap i tiu. Lungsiatna leh zangaina dim ka Pau ka Pathian, Lalpa, nang in Christian Khanglai Pawl General Conference 12 veina, tuni hun a fellowship tiang ah kamau lei hung pui a, hun pha leh phat pha lei hung piak tâk ziakin, a masa'n la kiang in kipâk in kipâk thu ka hung gen uh ahi. Lalpa, tu zingkal hun a nangma tawh kipawlkhawmna leh nangma thute ka ngaithâk ding tia hoi nang in lungsiat tak mai in hung umpi ah ahi hung pawl a, la Thagau Thiangtho in hung chenchil a, keu â ding ah lawkna, thagau lam â ding ah hâtna ante a hung hi theina dingin, nangma'n ka fellowship sung siau la Thagau Thiangtho in ei hung umpi ah ei hung pawl dingin, la kituakpina ngaina in ka Lalpau doi tak Jesu Khrista min in ka hung don uh ahi. Tu zingkal hun a fellowshipna i chia thâk ding dan uh puanlatna, hung tâklatna hung nei ing ka tin. Tu zingkal hun ah fellowship hun a hin la sakkhawmna hi a tam thei pen um leh ti duthusam ahina tawh kiton a hin, la puitute khan la, conference labu number 5, 6 a ban ban in i sa zom zel hitin uh. Mipite le a ding thei thei le ding hitin uh, lamtu la lam thei thei le lam hitin uh ti khan Pathian thagau pawlna chang dingin kisa hitiu. Tawpna ni a ka hin ua hi a bei, thina lui thim chu pal gâl kai ka, gâl muana van ka tun phet le lungngaina, ka thagau kumtuang in chawl ta'n a, hun khamtual nuam ah chun, kikâna khêl lam a, mun khangtual nuam ah chun, tuipi thim gâl lam ah mun khangtual hang tung chu, bang gual bêk kipâkna ahi di. Kumtuang in zia gam chun van angel gualte tawh, zawna la pawl chu sa khawm tai ti. Mun khangtual nuam ah chun, Lal lenna Zion, Lal lenna Zion khawpi tual, ka thil a hoi lopi na e. Van mite'n sun leh zan chawl lo in, Zion la hoi lopi a sa. Lawngchawlna chunglam Jerusalem, sai. Lawm chawlna chunglam Jerusalem. A hoina e Lal lenna Zion. A lai a hinna tui a luang. Ni tum sianlo belam no lenna. Zion ei u khawpi ahi. Lawm chawlna chunglam Jerusalem. Tu'hin Pathian pâkna la ngaitha dingin kisingsa hitin u. Panglin bial a kipat solo ding, nungâk Biakmawi, nungâk Biakmawi ama la sa dingin ko hitiu. Ei panpitu ding chu khoi a hem a um a, suangkul a Joseph in panpitu a mu pua, maleh Lal Pathian chun a nusia ngai pua e. A lam a lungthim dik tak putu chung a chun a hat zia latsak dingin a nusia ngai pua. Lalpa chu ka hatna, ka damna, ka bitna, ei nusia him him pua. Marthi leh Mari, Jesu a gin ziakin, Lazar dam lai mêl chu mak tak mai in a mu. Aw unau, la taksa, la thagau a damna, la gin chun Pathian lopi zia chu mu ngei la. A lam a lungthim dik tak putu chung a chun a hat zia latsak dingin a nusia ngai Kipâk Biakmawi chung in kipâk thu i vak gen uh ahi. Tu'hin a ban in Saron Phai bial a pat male voice ngaitha dingin kisingsa hitin u, dan leh male voice zaw phat khu le D. Phailian bial ah kipat nungâk Mary Vaiphei a pat solo la pâkna la ngaitha zom ding i hiu ti chu ka vak tâklat uh hi hen la. Tu'hin Saron Phai bial a pat male voicete hun i pe tau hi. kam a gen zo gual hilo. Hepina leh lainatna a dim ka Pathian, kumtuang hinna ei petu ka Lalpa. Nangma chu ka hâtna leh ka damna, kumtuang Pathian lopina neitu. Ka chan gual lo malsawmna lei gûk a, mangthai kei lei hung tandok ta. Aw Jesu, Calvary cross ah kei ding la thuak, musit leh engbawlna la thuak in, nangma jal in damna bukim kei ka chang ta, ka kipâk ngei lei hepi dan hi. Nangma chu ka hâtna leh ka damna, kumtuang Pathian lopina neitu. Ka chan gual lo malsawmna lei gûk a, mangthai kei lei hung tandok ta. Aw Pathian, gilote gual pha nangma ka nei, lei khawtuana ziakin ka kipâk. Pâksim kuang ka lei hepina thu hi Lalpa, kumtuang Pathian chawihoi in um in. Nangma chu ka hâtna leh ka damna, kumtuang Pathian lopina neitu. Ka chan gual lo malsawmna lei gûk a, mangthai kei lei hung tandok ta. Nangma chu ka hâtna leh ka damna, kumtuang Pathian lopina neitu. Ka chan gual lo malsawmna lei gûk a, mangthai kei lei hung tandok ta. Ka chan gual lo malsawmna lei gûk a, mangthai kei lei hung tandok ta. Ka kipâk hi, Lalpa lopina chang ta hen. Nungâk Mary Vaiphei, kipâk um a kisa tak zet a, na chung ah Pathian min in kipâk thu ka hung gen sawn sawn kit ahi. Tu'in mipite i bawn un ding hitin u, la puitute khan la number 21na la kha sa hitin u, zia i sak zaw phat phat khu le, la number 35na, ziate ni hi sa hitin u, i sak zaw phat le, speaker hun pe pan ding i hi tau. Khawvel hoina leh a lopina chawmlo kâl in chuai in a, maleh chuai ngailo Lal Jesu. Nisin hun sin a thak in hoi deu deu na, chuai ngailo ding Lal Jesu. Damlai lam suk lam to ah ei puitu, ka pasal pi van mana ei pi, ei pui zel in van Kanaan ka tun tiang in, suan ding him ka nei puai khawvel a. Ka Lalpa cross thu bep lo ngal, nisin ka Lalpa Jehova, suan zel ing ka van khawpi ka tun tiang in, chuai ngailo ding Lal Jesu. Damlai lam suk lam to a ei van mana ei pia, ei pui zel in van Kanaan ka tun tiang in. Sûmpi chomcha hung kilang gual ve. Aw ka dam lai ni a chom nge, maleh Zion khawpi ah chun limna tawp lo in kumtuang a leng ing ka. Chuai ngailo ding Lal Jesu, dam lai lam suk lam to a ei puitu, ka pasap din van mana ei pia, ei pui zel in van Kanaan ka tun tiang in. Khawvel hoina leh a lopina chomlo kâl in chuai in a, maleh chuai ngailo Lal Jesu, nisin hun sin a thak in hoi deu deuna, chuai ngailo ding Lal Jesu, dam lai lam suk lam to a ei puitu, ka pasap din van mana ei pia, ei pui zel in van Kanaan ka tun tiang in. Sûn ding him ka nei puai khawvel a, ka Lalpa cross thu bep lo a, nisin ka Lalpa Jehova, sûn zel ing ka van khawpi ka tun tiang in. Chuai ngailo ding Lal Jesu, dam lai lam suk lam to a ei puitu, ka pasap din van mana ei pia, ei pui zel in van Kanaan ka tun tiang in. Sûn ding him ka nei puai khawvel a, ka Lalpa cross thu bep lo ngal, nisin ka Lalpa Jehova, sûn zel ing ka van khawpi ka tun tiang in. Chuai ngailo ding Lal Jesu, dam lai lam suk lam to a ei puitu, ka pasap din van mana ei pia, ei pui zel in van Kanaan ka tun tiang in. Sûmpi chomcha hung kilang gual ve. Aw ka dam lai ni a chom nge, maleh Zion khawpi ah chun limna tawp lo in kumtuang a leng ing ka. Chuai ngailo ding Lal Jesu, dam lai lam suk lam to a ei puitu, ka pasap din van mana ei pia, ei pui zel in van Kanaan ka tun tiang in. Nisin Jesu ka lungthim in hepi tiat. Ama chu ni vâk sâng in le a vâk hoi zaw ma ma. Ama hoina chu kei â dingin gensen ding gual ei puai. Nisin malai sâng in hun hoi zaw tiat tiat ngen in a, Tu'hin i speaker ding uh, i Reverend Joseph Lalnunmawia a hun i pe tau hi. A masa'n Pathian chung in kipâk thu i vak gen u. Khanglai lawi upate chung in le ka u ka vak lawp kipâk thu ka vak gen a. Vaiphei pau ah thu ka genlona hung sawt thim hi hiai ta. Ka gen thei di aw ka kiti, ging leh ka ging a. Himaleh, Pathian in i pauchapnate ei dawnhu intin, ging kawm kawm in, hi chu ka hung kalsuan ahi. Gamlapi pat kihung ahi, bang ka hung puak hi a hoi em, a kha em, a thum em le ka he pua. Ka sakhau ah ka hung siam siam chu hung sua mai ding ka hi. Zia chu nang un la doi doi la kilâk in la tin uh, la doilo um le la se mang kit diu hintin, kei chu ka nei kham kham tawh hung kuan ka hi ti ka vak gen masa. A masapen in, tuni zingkâl hi speech a kiti, a dang sia kha thugenna a kiti, a kikhenna le ka he diak pua. Zia chu ei pau tawh mi pau hung kihel hi en lang ti kha hi mai ahi. A bang chu hileh, speech ahileh kigen intin, thugenna ahileh kigen tho tho di chu ka ti. Zia chu ka hung kisak dan ahi. Tu zingkâl ah hin program a tam pua, lawi upate hin sau deu ei gen hen a ti ziak ui diam, ahiloleh khanglaite hi vâkna hun pe le a ti diam ka he pua. Bang hitaleh, kei dung sâng ah sau lo ding chu hung gen guang ka tin, sau talo lo dingin. Tu zingkâl ah kimangchate chu suapi khat hileh kilawm u, la sanu tawh thugen dipa tawh hung kitiat bep ding. I kokawmnu chu lah puak a hung puak kit mai ahileh, a kigen se di le um lo ahi, a nopna khat le um in ka he. Zia chun ka lungthim a dam chuam ma ma a. Zia chu hileh, tuni hin lawi upate'n ei vaithâk dan ah chu, mission field ah nasêm ah kuan la hileh, khanglaite lak in mission field nasepna leh report pe lechin, a ban chu la nop nop gen lechin ei tiu a. Lele, nop nop gen dingin chu, zia chanpi a hung kisak hi, a kithalawp ka sa pua. I lungthim ah Pathian in a la koite Pathian thu gen theng mai leu hin ti ka tuam a. A hun a chom bêk set ziakin, bangti gen di hem, zia hun hi phatchuam thei pen ah mat hi hen ti hi ka doi ahi. Thu ka gen tam ziak ah chu phatchuampi'n la tin uh, thu ka gen sau ziak ah chu khop pua'n la tiu in ka tina lam hi zaw lo in, ka lungthim lei kikoppi theina ding un Pathian thu zawk hin kiha gen hen lang ti kha lungthim ah um ahi ziakin, tu'hin zia chu thumapui dan in ka vak gen a. Zani'n kumpuan thupi le hi, MAC la pawl release na le hi, tu zingkâl in le hi, zia hun ah chun, lim a hung kisuadok a hem, short clip i hung et tâk ahileh le, ahiloleh i mêl hiat deu i lawite a hung kidok ahileh, i kiko u, khut i beng u, i kipâk ma mau a. I kipâkna zia mai diam, ahiloleh i nuisan ziak ui diam le he pua. Zia haw chu tu'hin ka masapen ah ka hung gen nop chu, khanglai hinkhua tawh kituak in, khanglai hintua leh kilawm ma in, i kipâk le le i puanzâk diu ahi. Ziak chu taxi a zia haw gual ahi, thip bik bek ah kichu a um het het di hilo. Khanglai gual ah fel tak a tawi ding, pha la sak u leh a phai, ti ah. Zia chu lâp la lop u leh chawihoi a lâp la dop u leh la lâp diu, zia chu la kisûm lo diu. Conference hi haksa tak ah kibua, kiguanggal, sum leh pi tha leh zung tamtak kisumang ahi ziakin, lawk thei di pen in, pauchapna lungthim tawh pang in, la thungthim kotteu hong unla. Zia chu la sak hi en lang, la pawl hi en lang, a honpi la sak hi en lang, thugen hi ziang ta leh leh, maljawlna pauchap tiang ah maljawlna dong dingin, la lungthim kotteu hong dingin a masa tak in ka kichial ahi. Reportna hung mang masang ka tin, Assam Mission Field ah kuan dingin lawi upate'n ei guat u, Guwahati in ka um u, kum 2008 in Guwahati Assam Mission Field hi a kihong a, 2000 a kipat in Synod in zilchianna a bawl a, zia kipat ah chun Assam Mission Field hon hi hen lang, zia tak ah chun bang gual ah nasep de hem ti in gun tak in kum 7 set a zilchian u. Zia nung ah chun bangti gual ah guanggal di hem, bangti gual ah nasep di hem ti a hung guando chu, upper class tawh middle class te lak ah hin Pathian thu gen hitin uh, Assam a hom, bracket sung ah koi chu, a homte lak ah hin Pathian thu i gen le hin ti chu a tup pen ahi. Kei nei leh lamkai ah bangma hilo, zia tak centre mun ah vak chu ding ah ei guat hi a ti la chun ka pawthiam pua ma ma ziang a. sêmdok zo pua'ng ka, lawi upate hin sumualpho ding ah ei koi ahi ti lungthim leh kigêlsiat la nei kha ka hi. Zia chun amau miliante ahiu a, nei le lamkai leh ei phâk zaw ding gual hilo. Zia chu ei un lakh le haksaisak lai in amau in a crore, crore, 14 a tiu leh 14 crore a la genna hi sek, en chêng 14 hem i ti leh hi dawi sawi lo. Zia gualte tawh holimna vak pan ding ah chu kisa zo ma ma lo ka chu. Hilele ka lungthim khat ah, nitâk khat ka holimna, ka pauchapna ka lungthim khat ah um chu, a neisau ka piak ding hilo in, a nei khâk lo Thagau Thiangtho pe ding ah tak hin Lalpa'n ei sawl ahi ziakin, Pathian chung in ka muang nai ti hin ka kipedok a. Zia kipat chun a pau ka zil a, thei kham kham ah ka zil leh, tu'hin a langkhat ah chu pau hil thei ding, lawite haw le gensak thei ding, ahiloleh mani kitodel ding tiang chu Pathian lopina'n ka gendok kit thei tai. Ka kipâk ma ma a. Zia chu hi ziakin tu zingkâl ah hinle khanglai lungthim hat ma mate lak ah hin mission nasepna hi neukhat vak gen chu Pathian lemguat hi dingin ka gingcha. Zia gual ah chun a kibawl a. I nasepna gen di diam ka he pua, bangti gen di diam le ka he pua. Point ni vel hung gen le hin a bâk ban chu i thupiu hi gen pan mai le hin. Tu hi lawi upate um pua a kizen ka sa. Lawi upate hetlo dingin a hoi deu deu, vaihawmte'n hawm hen lang eu chu thagau in lal kei pawl hi mi tin uh. Zia chu nuam zaw dingin ka gingcha zaw. A masapen ah chun gingthakte, ni khat ni kha Jubilee kochuamte'n Phailian bial huap in thugenna hun ei siam piak uh, thugen in a kipang a. Zia chun ah chun neukhat cha cha chu ka gen ta, ka vêl gen leh um ding ahi. Tha masa, tha masa a hun le ka he chet ta puai. March tarik 21 ah khan Samar Jyoti Thakuria kiti chu Bible khat ka pia. Zia chu a hung sim a, a hung sim sim ahileh Bible hi a hoi ka sa bek khen, Pastor, nau member a pan di dan ei gen ti a ti. Ka member u la pan di dan leh Christian la hi ding dan chu baptisma la hung chan ngai in a, a ti leh hung kingaituang ka aw. Sakhaw dang zui di chu neukhat hung ei pe le chin ti, hung naw lo hi, nang thu thu hi hen lang i ti. Maundy Thursday ni na ni nitâk ah khan ei hung call intin, dâk 10 leh zan dâk 12 kim vel ah chun Bible ka sim sim ahileh, chi thena zat chuam chuam lak ah hin har lak ah lei pha hoina mun ah kek gual ah hin ka kek nuam khen. A kin a kin ah baptisma lei piak ngai in a, le Jesu chanchin hi a hoi khen, hinna le hi khen, thilhitheina le pang khen, ka gen nuam talu ziang khen, kei Christian ka hilo leh gen leng kuama'n ka thu la lo di. Ziak ah chun a kin a kin ah baptisma lei chansak ah Christian ah ka um ngai di, a ti. Zia chu ka hung chansak u, GMC election ah chu tulai hin zani tâk bang in le ngai a, sakhua kiletna, sakhua kisântuana bil a kham ui a tiu a, zia chu bawl in bawl ta hen. Lalpa'n a gam din hi khul ngai ngai lo ding ahi. A sakcha chu party khatte tulai tak ah sorkarte a um u, a thangcha chu amau tawh kitêk hoi ma mate a um u. Zia ta lai tak ah chun zia mipa chun dawr a bawl a. Zia dawr bawlna lak ah chun ka vak chia ka vang kan tha, Bible thu tampi a gen a, zia mipa hi ni khat ah dâkkâl 5 Bible sim sek ahi chu. Ni khat ah dâkkâl 5 Bible sim sek. Chun pastor pauchapna lam mang piak le chun ka kipâk ding ka hi, ka business a dingin le bang dingin le ti ka vak pauchap ahileh, hung a in mai ah pauchap inla, pauchap le chun pha di. Sak ah khu mi tam a tam um, a thang ah khu le tam a tam um. Zia gali chu lian bêk lo hi, zia lampi tiat vel hi a kim ah, a gei a gei ah kha in sawngsâng pipi um ziak ah kha i pau le le kithawng hintin, in hall sung tawh bang ah kha um ziang. Tak hung ngai deu in pauchap le chun pha di a ti, kei chu lau thim kha. Le le, a gingthak zong zia gual ah ei nawk le chu, kei ka aw ngai mawng mawng hintin, ka bawl thei lam tak ah chu lam Pathian lopina di hi nâk leh ka ti, ka vak pauchap ah. Ka pauchap zing lai chu sâng a ngai zawn pauchap ah hung ti kit zel. Hi chu, zia lai tak ah chu, lam lai tak ah chu ka ban ka zâk ah, Lalpa, Samar Jyoti Thakuria â dingin la maljawlna ka hung dot piak hi. La van kotkhâk le hong inlang ka ti. Assamese pau ah thei dan dan in ka hung pauchap a, ka pau thepna'n hung tit talo, English ah ka chai ahi chu. Pauchapna le hung kihel pawl ta. Zia phet chuleh ama'n bang a gen nam i ti leh, hung pauchap inla tin mak hung san tin uh, thu hung kan deu hi. Zia phat chuleh ken Pathian thu la hil nang ka ti chu la. Mi phatchuam ngai dan chu. Tak ahi a honpi ni chu a i lam u ei le ei i kigensia ua, zia hun i um lo ei ve maw. Pathian thugen zâkna ding ah hin hun tawmcha nei hi. Phatchuam ngai ngai kei ti gen suk put put ziang de kei aw. A vêl a hung di leh ka kinêm diak ta pua, Vaiphei pau ka thugen nunung lam le hi ta'n tin. Ka phatchuam ngaina tawh dan leh Synod chuang i hung hileh, Synod mi chuam hung a chu hung kiko lut chu bai talo ding ahi. Tu'hin chu Synod khat ah kilawikhawm i hi ziak un a dan dan um nalai a. Zia haw tuk a mi a pa pan lai u chun eu hi bangti diam ti hi challenge khat ka hung bawl ahi chu. Tichun, i ti gual gual ah khan a hung u, zia mipa kha bang ziak ah kiko a hem, a ngol a hem a tiu a, a ngol ahi, Pathian thu ngolpi ahi. Hepina thu Premor Bani ngolpi ahi kha ka la ti. A he nuam ma ma khen a ti, a Pathian ni kit ah chu ginglo ngenchang mi pali biakin a hung ko lut a chu la. Zia chu ahi, zia gual tuk ah chu ngaituana nei ngai. Zia chu phatchuam ngaina lam, maljawl dotna lam kai ah amau pat i zil diu ka vak gen nop kit a um a. Pathian lungsiatna jal in ka memberteu a hausa thei ua khawsak u le nuam a, a kop a thua in le no flat nei tite haw hian lang, zia haw chu a tam a tam a um u, ti mai hitin. Ziate lak ah chu nupi khat hi home visit ka vak bawl leh, Pastor lei pauchap piak leh chun ka nuam e, ka khup leh a na hen ka tawi thei puai, ti. Bang ding ah zia chu pauchap di i ti hem, i ti ahileh, tawi le chan haksat ziak a hem, bang ziak a dang hen la ti hem ka ti. A tawi a chan chu a khawk puai. Mi goi le ka nei khen, nisin a hung sek le um in a giak le um khen, insukthiang lam chu buaina ka nei puai. Lalpa âng ah khiangkho ding ah hin ka khiangkho thei puai, ka khup hi a na khen. Zia hi ka da ma ma khen. Zia chu ka damna nop ziakna pen ahi, ka thagau an puakna di pen ka khup a hoilo ziakin khiangkho sese va pauchap ka nuam nalai a. Ziaziakchun zia ka dam ngai ahi. Lalpa tawh ka kivopna, ka damlona hin nang ei ve a ti. Zia chun Lalpa'n pauchapna chu a donhu nuam a. Ziate gual ah kinepna neite chu a chop a chil a damna chang ahiu. Ei un le maljawlna ei dot piak hen i ti, kha mi hung mu theina dingin mêl hoi le lo, hoilo le hinle zi hoi deu ka nei theina ding ti vel haw ahi diam? Ka figure hoilo le le ka chate bêk figure a hung hoi theina dingin zi figure hoi deu ei pia'n lang ti vel kilunggel sek ahileh chu, a pe di hileu chun la pe diam uh ka he puai. A ziak hi um sek ahi. A dotna in a tit bêk bêk ziakin donhu lo theilo dotna um sek hilo a he, kiti ahi chu. Zia chu ngaituana'n mang le hin ka nuam a. Ziate chu mission nasepna chu hi mai hen aw. Mission nasepna hem, Pathian nasep a hem he puai. I thupi zaw hi tuipi phot leu hin, la het nop leh hung vâkdok leu chun, mission na hung sêm leu chun he ziang di lau ti mai ti gen di tam a tam. A masapen ah i thupiu chu la gam hung tung hen ti ahi. La gam hung tung hen ti ahi. A ban kit ah tu zingkâl holimna ka mat nop chu, a gam leh a felna hawl masa leu chun thildang zosia chung piak belap in a. Ziate pansa hin Pathian thu holim ding i hiu. Pathian panpina don in pauchapna vak mang hitiu, hung pauchap ka. Hepitu ka Lalpau leh ka Pathian uh, Khristian Khanglai Pawl memberte, a member a pat a kum uh tam ziak ah member sim ah sim thei tâk lote Pathian thu ah kipawlnopna ziakin tu'hin ka la hung suan u. Zia hall sung ah hin la thu ngaitha dingin ka hung kuan khawm u. La min suang ah la thagau pawlna ngaina hungte zosia hi a thawn in zia tak ah hin tawbak kham zen in lei chutsak inla, ka lungthim uh hâtna la thagau pawlna ka chan theina ding un, la Thagau Thiangtho hung bung tha leh chun tin la lungsiatna ka hung don ahi. La lopina di hen lang, Lal Jesu min in ka hung niu hi. Amen. Tu chung hi thugen dingin ei konau ah hin ka kisak dan chu, kisûng lai chan sak tak ah gen di ti chu hi mai. Kisûng lai chan sak tak ah gen ding, thugen dingin ka hung kisa. Ziak ah chun i gen gen chu hi mai hen. A masapen in i bawl sek uh chu, kum lui thâk zan tak leh tarik 31 tak leh Bible châng daw i bawl sek u. Buai a kibuaipi kum thak lopna tawh i hung bawl a, kum thak i ngâk la ma ma ziang u, zingkâl leh zia chu holimna'n i mang u. Ka Bible chângdaw chu a phatna lawm lawm e, tukum hinkhua ding ah ka vop det ding i tiu a, kipâk a um hi. A dok kha bêk lote'n ken vang ka dah e, ka vangsiat kum hi ding ahi, i ti. Zia haw chu i gel a, hun kiti hi kua hem? I hun uh hi ei vangphatna vangsiatna lam kai hilo in, zia gual ma chun tu hun hile i kochuam ah chun khanglai hinkhua ah chun tarik 31 leh zan i tuak zing i hiu. Zing leh thai leh ni tarik 1 hung tung ding, kum hung thak ta ding, kochuam kivaipuakna le Bible châng la dawkkhâk ziak ua hem, tu la et thei ziak ua mihing hi en lang, lawi upate hi en lang, a makai di lamkai dite haw ziakin thamuang di la nau em? Ahiloleh nang uh i leng tak uh mimal sin hinkhua hi Pathian thagam a hung tunna ding ah a kisak hun tak ahi. Kum thak la ngâk lau a, kum thak la ngâk la chu bang ziak kinepna la nei? A thiang thiang ah chu nang chu mi thak la hi a, la kisiam thak lo le chu ningkum sâng ah hung senior mai mai di lai a pha chu um puai. Ningkum ah kum 20 tu, kum thak ah 21 kai di. Lengkul hun, la lengkul hun hung kipatna di mai mai chu. A bang talua ei puai, va kinep tâk lua di lei puai, lau di lei puai, va kipâkpi tâk lua di ei puai. A khawk zawk chu eima zawk hi kisiam thak hitin in, zia kum hung kihei hian lang, hun hung kidangte hi mangpha chuam dingin, en bang ken bang ka bawl diam ti in, hun neipa Pathian kiang in kilan zaw le hin doi um ka sa. Ningkum ah la ha hoi ma ma khen, kum thak chu la ha muat kum le hung hi mai thei chu la. Tukum ah bukim tak in sungkuan la um u, kum thak chule la pu hem, la pa hem, la tangvalpa, la nungâknu hem, a bei kum le hung hi mai thei. Zia hun ah kinep sâng in tu leh tu hi mangpha chuam i tin, i gam ah, i kochuam sung ah, mimal hinkhua ah, i khanglai lapi'n a gen gual ah khan, Pathian gam a hung tun theina ding ah i kisak hun ahi tai. Zia hun chet chet ah khanglai khawmpi ka hung kha hi vangpha ka kisa. Zia gei â ding ah hin ngaituana ka thei kham kham ah ka la sênkhâkna hintin, Pathian in ka lungthim ah a la koite phuandawna hun ei piak hi dingin ka ngai a. Chun zia hun â ding ah hin la gam hung tung hen ti khêl ah thupi kilawm leh hoi hi um dingin ka gingcha diak pua. Ziak ah chun i poimaw pen uh chu, i ngaichâk pen diu chu, Lalpa, la gam hung tung hen ti hi hi ding ahi. Lalpa, la gam hung tung hen ti hi i pauchapna diu hung hi ding ahi. A hat takte zawngkhalna hun hung hi zaw lo in, zia chu i lungthim ah i koi zing dingin ka doi ma ma ziang a. A ban ah chun 2022-23 hung mang pan ding i hiu. Zia kipat ah hin khanglai member zosiate doisakna ka hung lat kit hian lang gen ding ka ti ka gen hetmil a, kâl lak ah ka vak gen ahi. Jawlnei Isai vak sim i tiu ve. Jawlnei Isai bung 9 châng 1na kipat in. Bible chawi sek hi a pha, la chawi lo ziak un le a la kisuang la da un lang le le hoi tak in ngai leu chin. Chawi sek ding dan chu hi a, chawilote kiphatlamna ding zen ah Bible chawi phatna chu gen lo ding kai chu aw. Labu chawi le pha, Bible chawi le pha ti chu nidang a pat i kizilsak ahi. La chawi lo tâk un le hoi tak chan ngai hitiu. Lungdong tak ah umte â dingin chun dana ding um ta pua'n a, um diak pua'n a. Masang lai ah khan Zebulun leh Naphtali gamte hi musit in a la um sek maleh, tunung lam le vang tuisuagiat zotna lampi leh namtinte chênkhawmna, Jordan lui gâl leh namtin chênna Galili gamte hi hun lûnsak kit ta'n a. Thim nuai ah um, thim nuai ah chiate'n vâk nasa tak a mu tau. Thimpi'n zinkhumna gam ah chêngte chung ah chun vâkna a hung suak tai. Nam chu la supung ta'n, la limnau la sukpun piak, a limnau la sukpun piak tai. Bu lâk hun ah a nopsak gual leh gâl lâk ah kikhop lai uh a kipâk gual un, lai gual un, la ma-âng ah lim in a um ui. Midiante nuaisia ahi lai gual ah khan A ngawngkol puak gik uh tawh, a liangko ah zawl kibât leh, a gotte mol chule khetbot piak ta ngal a, a khetbot piak ta ngal a, la khetbot piak ta ngal a. A do ah hung kuan sepaite kengtaw zosia, a sil leh a chên thisan kai nêt lût zosia chu meikuangchaw gual ah a hâltum zaw ahi ta'n a. Ei uh â dingin nausen hung piang ta, hung piang in, chapa piak in i um ta ngal un. A liangko in thuneina um a, a min in Lemguattu, Mak, Pathian Hat, Kumtuangpa leh Chamna Lalchapa sak ahi. A thuneina khang zel intin, David lalchutpha leh a lenggam chun kichamna um zing ta'n a. Ama'n dikna leh thutak ah tung dingin tudet zing in a, tu kipat kumtuang tiang in sepai honte Lalpa phatchuam ngaina'n zia gual chun bawl ding ahi. Korinth hot nina bung 6 châng 16 hi vak en i tiu. Korinth hot nina bung 6 châng 16. Milimte leh Pathian biak in le bang a hem kituakna a nei uh? Ei uh chu Pathian hing biak in i hi gual un, i hi ngal un. Pathian chun, Amau ah chun chêng in, a lak un vâk vêl ing ka tin, a Pathian uh hing ka tin, amau le ka mite hi'nau. Hebraite bung 1 châng 1 leh châng 2. Hebraite bung 1 châng 1 leh châng 2 vak sim kit hitiu. Masang lai ah khan Pathian in lampi chuam chuam in i pu leh pateu kiang in jawlneite mang in thu a la gen sek a. Tu hun nunung lam ah hin vang a chapa in i kiang un thu a gen zaw tai. A chapa chu bangkim golua dingin a têl a, ama mang in Pathian in khawvel hi a la siam tai. Lalpa'n a thu hing i simdokte mal ei sawmpiak hen la. Judate'n a la ngâk la ma mau chu Lal Pathian lalgam ahi. Messia hung phat le a tiu ah a ngâk la ma ma ziang u. Pathian gam chu hung tung ding ah a kinep gual in a hung tung pua. Zia Pathian gam hung tunna chu Lal Jesu ahi zawi. La gam hung tung hen i ti hinle chunglam nga diak pua hitin u, Lalpa Jesu i lak un hung tung hen i ti diu ahi. Zia chu a la tung ta, a hung tung zing le hi a bukimna dan leh chang ding i hiu. Zia chu lungthim ah koi zing kawm in, tu chung khawmpi thupi i gen phat ahileh zia hi i lunggil ah i vop diu. Zia lunggil ah vopsa mangcha chun i na khang ah i ngai diu ti kha a la vop det unlang. A kinep gual in a um pua. Ti gual ah chun a dawnkhial u, a ngâk la ma mau chule a hung tung inle a dawn kha lo ahiu. Hun masa lam in, nidang lai in, thuthung lui lam in chu Pathian in a mite a lam ah a hung ngat u, Pathian a lak ua a chên theina dingin mun awng a siam piak theina dingin a gawt thaw a, a gawt a, a gawtna mangchan siam phat a gua. Himaleh, zia gawtna chun bangma a siam pua, a lawsam ahi ti tai tiu. Pathian chu lawsam ahi. Mi tampi a that a, Pathian le lawk lo, mihing le lawk diak lo in, Pathian tawh mihing kha a kidawrtua u, zia gual ah chun a kiho sek uh ahi. Thuthung thak, ziaziakchun thuthung thak a hung siam ta'n, migilo gawtna leh thalupna, thalup sâng ah chun migilo damna di, migilo damdawi ding chu a hung hawl zaw ta. Migilo hukdamna i chan theina ding un Pathian gam a hung tun a ngai ta'n, Jesu Khrist chu a hung ngai ta ahi. Ziak chu Pathian gam taktak, thuthung luite'n a la kinep gual hilo, a kinep sâng u hoi zaw, a piak a ten le a hetlo zawk chu ahi. Ziak ah chun Pathian gam chu i doi taktak nau em? Lal Jesu hi i hinkhua pui dingin i têl taktak nau em? Pathian gam Jesu kona Jesu pat ah hung, Lal Jesu pat hung hen ti ah i ngaituana hi i kisiam diu ahi. Lal Jesu a hung a, Bethsaida dil kam ah khan zeng damlo kum 38 zen, zeng ah damlo ah a la um ahi. A kiang ah chun Lal Jesu chun bang a dot em, a dot em ti i ti hileh, sukdam la nuam em? ti ahi chu. Hidam la nuam em? Zia Pathian gam chun kuama a phu tuntun pua, kuama a nawdiak pua. I doitêlna hi ei za piak hen, hidam la nuam em, sukdam la nuam em? Zia gual chun ei don sese ei ti ahi. Hun sawt tak i ngâk hun uh a hung tun ding kuan a hin, sukdam la nuam em, khanglaite haw, ei ti ahi chu. Zia i nampi uh, i kochuam uh, i taksa, i thagau uh, i khan ding gual tak ah, kitâng gual tak ah i khan theina ding uh tawh, i nampi uh kituak tak ah i hung kisiat khawm a, ahiloleh Pathian gam Manipur gam ah a kiak let theina ding ah i ngâk hun uh hi kum 38 sâng ah le sawt zaw ta hi mai thei. Tuchung conference mangcha hin Lalpa'n ei kona chu, nanghaw khanglaite haw, next generation a vai hung paw ding la hi ziak uh hin, nidang lai natnate pat hi sukdam la nuam em? Zia chu dam ding la ti tak tak uh ahileh, ka gam hi a hung tun a ngai khen, nangmau ah Lal Jesu a hung chên ngai ahi ti hi tuni tâk leh tuzan leh zing zingkal leh i thupi ding uh chu hi. Zia ding ah chun i kisak diu ahi. Nidang lai holimna chu koi tha tau ah, tu hi hinkhua thak nei ding ah i kisan hun ahi. Kum kit tak leh, kum kit tak leh i ti di hilo. Kum kit tak ah kisak zawna dingin tu hun ah i kisak pat ngai ahi. Sukdamna, Lal Jesu a hung tun leh Bethsaida chun sukdamna hung tung ta khen, damlo chu, zeng chu a keng in a hung ta, a keng in lam a hung zawt ta. Zia chu hung tung ahileh, zia sukdamna a hung tung ahileh, eu leh Lal Jesu a hung tung a, sukdam la nuam em ti kikona i het phat ah, i ka nuam hi i ti leh, a kum sawt lam in a buai pua, a natna thuk leh thuk lo leh a serious leh serious lo lam in a buai diak pua. A doi pen pen chu, Lal Jesu la doi tak tak nam, na hung sêm hen lang ti chu la doi tak tak nam i ti leh, zia chu sêm dingin ama chu a la kisa zosa ahi. Sukdamna a hung um khan thil khat hung tung um ahi. Zia chu a puan vai a zial u, a lupna jâlkhun chu nutsia in a keng a chia ahi. Mihing kiti chu keng ah lam zawt ding ah khut leh keng bukim nei hi. Jâlkhun ah imu ah um hiat hiat ah chawldam di hilo, zia chu damlote um ding dan, jan chu thu chuam hian lang. Ka gen tup hi ka gen masa pua, kiman lo khâk ka lau thim ah. Zia guanggalna, sermon guanggalna a scope ti mai hitin, zia tak ah hi, hall i sau a, zia khu a um vel u lawi upate'n, zia sung hi chu thiangtho tak ah mat ding ahi, zia sung ah i kikhop diu, a ti gual ah khan, tu chung thagau lam thupi, la gam hung tung hen i ti hileh, i kisingsakna, i synod diu tawh, khanglai vai tawh sung ah kulkhup diu hi, aw, mimal hinkhua tawh, ka gam ka nam uh hin ti la pui i gen gual ah khan, zia gual ah chun, zia sermon kha, zia a umna um gual ah hin a la ki umsa un lang hethiam ven la tiu. Chu a dit det a gen ngailo dingin la kiman theina ding un zia chu ka vak gen ahi. Sukdamna hung um khan a puan vai uh zial a, a chia ngailona mun in a chia a, zia a jâlkhun chu a nutsia ngai a, zia chu a jamsan ngai ahi. Nop i saknate jâlkhun um intin, haksa i sakna le um intin, Lalpa'n damna thu ei puan piak ta, la piting ma ma tau, la keng in la chia thei tau, la dam tau ei ti nungsang ahi, chia thei, chia nga puang ka e, ka chia lona le sawt talu ta khen, ei pui dite le ka ban uh ei tu zo pua khan a, kilik khan au na hung lawi in lei tuk lo leh la ti zing nalai uh e. Pathian gam hi i chanvo uh, i chansa i ve. Nidang lai a pat i thak i kochuam sung ah hin Thagau Thiangtho a um a, Lal Jesu chawihoi in i kuan u, gamthim gamkeu in i chiau a, Lalpa Jesu chawihoi in i chiau tau a, zia tak ah i neisau neilo ah i kingainau hi, zia barrier se i khetchiat diu ahi. Pathian gam hi la neisau ahi, i neisa hi. Khoi tak a hem ba hem ti khat a hung a hung tung ding hilo in, la lungthim ah la thagau ah, Vaiphei chate thagau ah hin Lalpa'n a la koisa um ahi. zia chu sitlona leh sual in ei sep ziakin a nei lai lai kha neilo in i ngai u, midang ngai ngoi ngoi in i siam u. Zia bad rep, zia kidaidanna hi khanglaite hin khetbûk chawi in susia i teu tin Pathian min in kichial ahi chu. La neisau ei ve, la neisau ei ve. Zia hi mani leh mani i kigin diu ahi. Mani leh mani i kimuan diu hilo a hem? Zia Bethsaida kam ah gilo, mi damlopa kha le, Pathian in Lal Jesu ngei in le la dam tai a ti kha, ka dam puai. Bangma ka hechiam puai. Kum 38 zen ka lum ta khen lam le zawt thei ta pua'ng ka ti in, dingdok lo le chu chia lo ziang de chu la. Ka lupna hi nuam ta bêk bêk khen nasep le ngai puai. An nêk hun phat leh chanaute'n an ei hung piau a. Zia tak chuleh ka tui a, ka dang a châk leh tui dawn di ei pia. Zia hi nuam ka sa khen dam sâng in damlo ka têl zawi ti ta leh, tu le tu a la kiholimnau khenkhat bang hi dam nuam lote holimna dingin kei koi ding ah ka sak ahi chu. La kimanna diam uh ka he pua. A dam nuamte chun la dam tai ei ti tak ui leh a dingdok ah a puan vai a zial ah a zâlkhun chu nutsia mai hi. A ginna chu a dampi hen Bethsaida gei ah kum 38 damlo chun le damna hung chang ta ahi. Zia chu i chan ding uh Lalpa'n ei piaksa ahi. Pathian gam a hung tung khen, a hung tun phat leh thagau in a ti gual gual in a um u. Zia chu i ngamna diam uh? A point chu um ahi chu. Pathian gam a hung tun phat leh thagau ti gual gual in Pathian gam tunnate um sek ua. Zia thagau chu a hung tun tak leh Pentecost ni ni heu a, uain thak kham ahi tuak ui hilam, ahi tuak hilam a ti piak uh ahi. Uain thak, zu thak kham hileh kilawm ah a um châng uh le um. Hilele Pathian gam a hung tung tak leh thil luite haw chu hun thak ah hung kisâng ding ahi tâk ziakin, Lalpa'n zia haw chu a kham gual ah i um uh le khawksa lo ei ve. Zia chu hun bul i patna ding ahi, ngol ei sau hen lang, zia gual chun ei sa ta leu le, bul pat thakna ding ah chun ngai ahi. Lawi khat chun ti gual hin holimna a pang kha diam ka he pua. Zia kochuam i hung zot phat ahileh, i nam sung ah hin khâm nei le a kitawm hiai hiai a, khâm ziakdok leh a tawm tai. Khanglai activities a tam talu khen, insung a ding leh khanglai le pachuam talo tin gensiatna thuak hi theu. Ka he puai, ka ginchat dan ahi chu. A um tak tak em ka he puai. Zia chu têl inlang ahiloleh, kuahem khat chu a kigen phat nop man ah, khanglai vai, khanglai ka ngaikhawk ziakin sêm thei di chu ka hile le ka kuan tâk lo hi ti, kisuan dan le la hung mang em? Kolgam ah chu chia thei ka hi, sepna di khat chu ka mu ka hi. Khanglai ngaikhawk ziak a zia chu nol ka hi tak ahi, um mai mai ka hi ti la kinial châng un la gen sawk dok kha sek uh e. La ginchat lo deu deu hung gen di kei aw. Synod bang hung kimu ta leh lawi upa di hung kichu intin, phung le châng hung puang intin, ei u lawi hi buaina i tiu la tiu e. Zia u lawi hian gen hen a hun hi. Ka kawksiat di mawngmawng ka ko tote hi. Ziate hi chu ka gensiat di mawngmawng a, ka usher-te ka ko a, ziate hung chutsak ti zi dan tak leh example a ka mat diteu hi ziakin ka ti, ka ko to mawngmawng ahi. Usher in convener le ka don sese puai. Amau lawi hian gen he. A gen tâk u le gen he, a experience tam talu tau a. Dawi lok gawp au hi. Eu lawi bangma helo khanglai vai in kipan hiten uh. Lalpa, thildang ka têl pua, la gam hung tung hen ti in khanglai hon hi Pathian âng in kipedok in kiko le hen. Kum 38 hi Lalpa'n a sawt lam ah en pua, a datna lam ah en pua, dam ding ah a tite chu a pil talote hin, zia chan chanpi khum a zâlkhun ah a la lum ta keng a chia ka he kha puai tin nial ven teu. Eu vang Pathian in muang hiten uh. Lalpa nangma muang in ka hung dengdok ui. Ka puan vai zial en ka ten ka zâlkhun chu nusia nang ka i ti diu hilo a hem? Zia ding ah chun khanglaite la hung kalsuan ngap nau em tin i kichial uh ahi. Pathian gam a hung tung tai, la ngaichâng ma mau kha, tu'hin ka tung tau ve. Nidang lai ah Judate gual in Pathian gam a hung tun tak leh tak leh ti a futuristic tense a la koi kha tu'hin ken present tense in ka chang tau i ti diu chu la. Holimna dukdok lo ziakin i lungthim uh sukbuai in um da ta hen lang. Kinepna hing pe lo a mani kimudana thagau buak hi nol hi tiu in. Zia gam ah hin mawpuakna lian tak tawh Lalpa'n ei koi ahi ziakin, zia mawpuakna sêmdok ding ah i hâtna ei pe ding ahi. Zia dang a poimaw pen pen thupi dang pha tak tak um na'n tin, a pen pente lak ah pen pen chu la gam hung tung hen ti hi first step ahi ziakin, a têlpa hi Pathian in a piak hi'n a ka ti ahi chu kua têl ka he puai. Ziak ah chun thalawp tak ah zui hung ni mang hitiu. Hi thalawp tak in mang hitiu. Leng thak a hun dindaw ti tak ahileh, a leng masa hem chu a tawm a ngai a, zia leng chutna chu pa chu a khet thâk ung a pai thâk ngai mawng ahi. Zia chu la phal tak tak nam? Kaisara gam in Jesu'n lal ka hi a hung ti, Kaisara gam in lal ka hi a ti, lal thak a nawl u. Kaisar tilo ngal lal dang nei pua'ng ka, leng dang nei pua'ng ka a tiu a. La lungthim ah Kaisar umsa haw chu, ahiloleh lal thak hung pianna dingin, la lungthim ah la puteu la pateu in a hung hil chu vop det in, Kaisar ma ma hi ka hi, ka Lalpau, pam nam chawn dan ah le i khandan khenkhat ei la nangtu khat um ahi chun, leng thak hung piak ding ahileh a luipa chu i nawl diu hilo a he, ei u lawi hen ti kha ngaituana um ahi chu la. Pute le lamsak kizo theilo i ti a hoi ma ma ziang, zia haw chu tu den hitin, i culture khenkhatte tawh i kochuam chia dan a hem, thak a Khristian chia dan a hem kituak lo e chun, ei u lawi vang leng thak vai, leng thak na sêm ding ka hi ziakin, zia lam hi ka têl ui, Kaisar hi ka nawl tau khen, Lal Jesu ka têl zaw tai i ti hun hung um ding ahi. Chingthei tak tak, chingkam tak tak i hinau ah, i hiu ah zia chu a leng in gendaw dang ka, a la kingaitua un. Kaisar nawl ding Lal Jesu têl ding ahileh chu bailam kei lo ei kha. Sakei bak nei hi heu ah, lawi le ahiu a tiu chu, sial le ahiu a ti chu, gam a nei chiat u. Zia amau gam sung ah chun sakei bak nei ma ma hi ziang ta leh le, ama kipat piangte hilo a hung lût guat ngei ngei chu, sakei bak nei chal a chal ta khan, a nocha a ut ziak le hilo a hung vâk lût chu dan tak leh buaina siam khan a tin a nawdok guat tei tei. Zia sakei no chu a taidok nuam lo ahileh, a thalup a sehlup tei tei ei chu. Hei, zia chu ei chu, i gam sung uh Pathian gam ah hung tun a, Lalpa doi gual tak a na i sep theina ding ah hin, la gam hi nang la venbit lo le kua'n hung bet de? I kochuam hi nang la venbit lo le kua'n hung bet de? La gam sung la nam hi la umbit ahilo le kuama chan hung umbit lo ding. Sakei no gual ah hung umte hi tu'hin bangma gual in lang kile le, a hung khang lian enten, zia chun bâk haksakna hung siam ding ahi. Tu'hin noldok un, ahiloleh sehlup un, thalup un. Gitlona gu ahi, gitlona chi hung kitu ding ahi, phatlona chi hung kitu ding ahi. Sakei bak nei cha ngei ngei hile le, ama kipat piang hilo chun haksatna hung siam ding a ti ziakin, sakei bak tiang, bak nei tiang nasan in, a maban ding khual tak ah a gam a humbit ahi chun, ei u khanglai lekha thiam, hetna lam ah le het a, internet bangma zosia sim ta ta hin, i gam uh hi humbit ding hilo a hem? I ginnau hi tukchâk ding hilo a hem? I kochuam chia dan hi tukchâk ding hilo a hem? Zia nang thei subuai thei chu i pau gual ah paute hi hen lang, kua tawhbang hile le, ei a bik ah phachuam di hilo chu nol hitiu. Pathian in za da pua'n a. Sakei bak nei tiang nasan in, a gam sung subuai ding chu sakei no tiang nasan hile le nok a sau ah a nawl ei ve. Zia sâng a neu zaw ding chun ka hung koi phal hial puai. Sual no a hem, gitlona no a hem, gitlona chapang a hem, a hung hindaw ngei ngei le chu, lawi upate a kisak ngailo, khanglai lak in le zia chu noldok un. Lawi upa'n a hung gendok ahileh thu a kuang nuam hi maw? Pastor lai lai a hung kipat leh thu a huaise nuam hi. khanglai in a bawl ding dawl um sek ei ve, ping thei unlang, ching thei unlang ngaitua tau le. I gam sung ah Pathian gam a hung tun theina dingin, i kochuam sung ah Pathian gam a hung tun theina dingin, le KKP sung ah Lalpa gam tundaw a hung um kit theina dingin mawpuakna nei la hi. Zia mawpuakna chu tawh zia khawmpi hi pel dingin a ti la kipat hin i kichial ahi. Government khat a hung kiform ahileh, a kiform masang in election zo chet le hi manifesto siam u. Zia manifesto lawtinna ding ah chun policy a guang u. Zia gual ma chun Lalpa gam hung tung ding hin le policy a nei. Lenggam Lalpa gam hung tung ding hin le policy a nei hen. Zia policy chu bang a hem i tiu leh, thok gunchuna pakhatna. Thok gunchuna. A panina'n hepina. A pathumna'n kipumkhatna. A palina'n thumatnate hi. Zia Lalpa gam hung tunna ding ah hin zia policy palite hi Lalpa'n i lak ua mu hung kinêm ding. I Chief Minister diu pa, zia gam thak ah Chief Minister di pa hin a memberte lak ah a kinep pen pen chu thok gunchuna, hepina, kipumkhatna, thumatna hi hi. Zia ding ah chun i kisa zo em? Zia haw chu ka gen tup, gen lo ding ah ka kisak ahi, ka gen ngal ngal ta hi hen aw. Zia kigen hen lang ka ti sia sia zia haw kha. Hun le um lo ding, thum vei bep sermon ding hi zing gen da hen ka ti sia chu ka gen pan bep ahi chu. Tu hi ka gen di haw hung kisa tang ka. Gen ding ah ka hung kisak chu, Pathian gam chu ei â hi, i chanvo hi, ei â sa hi ti hi chu tu zingkal thupi di chu. Pathian gam chu ei â sa hi. Pathian gam hi ei â sa hi e, Pathian gam a hung tut tak leh bang bang hung tung sek maw ti hi vak enkhawm zual zual le hin. Sawt pua'n a aw, vâk man ma ma ven la tiu. Kei ka kithalawp intin, zia chan piau kihung chu ka thep ka thiamlo lam chu chu chuam hitaleh, i ti gual ah kha hun dang kinei ta mawng mawng lo ding ka kiti. Lei koi dan uh ka he pua, kei leh kei kha ka kikoi gil mawng a maw. Zia chu hi. Pakhatna'n, Pathian gam a hung tun phat leh damlote dam sek, Lal Jesu hung sak ahileh damlote dam sek ahi. Damlote dam sek ahileh, nang leh kei hin Pathian gam a hung tun leh dam di hilo ahe. Taksa lam a natna hi en lang, thagau lam a natna hi en lang, ziate haw hi i kochuam sung uh hi a dam diu ei ve. I kochuam sung ah hin ziate haw hi a dam diu. Zia damna ding ah chun Pathian gam i kochuam sung ah, khanglai sung ah hin hung tung hen. Zukhamte mu dah mai hiteu in, panpi ngaite panpi dingin kisa zo hiten uh. Amau lawi hukdok ding leh amau zathuap dingin khanglai a la zilte bep bep kipawlkhawm hilo in i huang uh hi sulen hiten uh. Amau â ding ah leh gam a um theina dingin zia lam chu ngai hiten uh. Tak phat chuleh zia in mai ah koikhopna bawlte lak ah tai vel lo in, i kochuam sung ngei ngei ah hin, zia mun ah hin damna um hi ti a het theina dingin i kisak diu ahi. Natna nei la um em? Pathian ming in hung dam ta'n. Lunggimna la nei em? Lalpa gam hung tung ei ve, la chanvo ei ve zia chu. Lalpa gam a tun leh mi dam sek ahi. Zia chu hung la lungnatna le hung dam hen. La thaphuang, la thaphanna, la lungngaina zosia chu chawldam, a pat chu chawldam ta'n, chawldam ta leh chun tin Pathian min in Lalpa gam a tun tâk ziakin i gen ngam ahi. Thagau mitthumte a hung vâkna dingin Pathian gam chu a hung tungsak a. Gu ngawn Ezekiel in i mu, gu ngen chang phe inle puan le um lo. Zia haw chu Lalpa gam a hung tut tak leh gâl do dingin a phe a hung kibel a, gâl do dingin a hung kisa, gâl zo lak in a hung khen. I gam uh, i kochuam sung uh hi thagau keu ma ma, hinna le nei zo talo, sual in a tawh den ziak ah hing thei ding ah leh kinepna mawng mawng nei talote hin i hung hin thak kit theina dingin la gam hung tung hen ti a Lalpa pauchapna la zil zaw a hem, kikhop pel di kuan tak le hem, kikhop pelna ding ah Lalpa pauchapna gen di gual ah kikoi lo in, lungthim tak in Lalpa la gam hung tung hen ti a i pauchap hun ahi. Pathian gam hi i chanvo uh ahi, midang â ei puai ti hi ngaitua khawm hitiu. Pathian gam hi ei â hi, i chansau ahi, ei â sa hi, midang â ei puai. Dan ah khan Isai bung 9 khan i sim u. Zebulun gam tawh Naphtali chu leng David lal lai in a thupi ma ma ziang u. Solomon leng in a hung pang a, zia kipat chun a hung talbuai ta, a gam uh leh hung kikhen khe lo ahi, sim lam gam tawh mal lam gam tin. Naphtali, Zebulun, Galili i tite haw chu sim lam chan, mal lam in a um u. Zia gam chu haksa ma ma ziang a, sim lam gamte vang a hoi u, Jerusalem ngei le amau in a chang u. Zia hung kikhen nung ah chun, mal lam lal gam chu, leng gam chu a chan uh chu a se ma ma ziang a, ama ma a sawn thei ma ma ziang puai. Pa leh cha te'n lalna kichu in a kithattua u, a kigawttua u, a kidawt u, a kisat u, ban a kitanbawt piak u, a gawl uh a kitan piak u. Zia gual bang a huaisia chun a um u. Assyrian a hung khu ngei ngei leh chu Assyria lal chun a hung tawh pen gawp ahi. Mal lam gamte zektang gual in le um thei ta pua a, a kichêng helo, a tulai ah i lau sek ma ma assimilation le hung tun khawlo ahi. Zektanlote leh zektante hung kichêng hul u, hung kihel pawl vek ta. Zia gual tuk ah chu hung um gawp uh. Mal lam gam a buai um ma ma ziang tai. Zia hun ah chun Lal Jesu a hung a, Jordan gâl ah namtin Galili chu a hung ti. Namtin cheng kha um ziang ei chu kihel pawl ziang. Mal lam gam ah hukdamna chu hel sek u. Chun nuam ngai kei lo in hinkhua a mang u. Hun nunung ah chun lopi tak in a umsak ta ti chu la, jawlnei Isai in. Jesu chu Galili gam in a hung piang a, Pathian gam chu a hung tung ta ahi. Châng 2 leh châng 3 ah i mu chu, thim nuai ah chiate'n vâk nasa tak a mu tau. Thimpi'n zinkhum ngam ah chêngte chung ah chun vâk a hung suak tai. Nam chu la supung ta'n, a limnau la sukpun piak tai. Buh lâk hun a nopsak gual leh gâl lâk a kikhop lai uh a kipâk lai gual un, la ma-âng ah a lim in a um ui. Midiante nutsia ahi lai gual ah khan, a ngawngkol puang gikteu a guak gik uh tawh, a liangko ah zawl kibat leh a gawtte mol chu la khetbok piak ta ngal a. Zia gual chu Jesu a tun phat leh a chan ding uh a la gen ahi. Bang ziak a hem? Pathian gam a hung tun. Hebrai bung 11 châng 1 leh châng 2 vak en le hin, Hebrai bung 11 châng 1 leh châng 2 chun ti hin a kizik a: Masang lai ah khan Pathian in lampi chuam chuam in i pu leh pateu kiang in jawlneite mang in thu a la gen sek a. Tu hun nunung lam ah hin vang a chapa in i kiang in thu a gen zaw tai. Chapa chu bangkim golua ding ah a têl ah, ama mang in Pathian in khawvel hi a la siam tai. Thuthung lui hun ah khan Pathian in mihing a chênpiu ngai puai, van in a chêng a, Pathian chu a gâlho sek u. Jawlneite mangchan Pathian thu chu gen in a um sek a. Hilele masang lai ah khan Pathian in lampi chuam in i pu i pauteu kiang in jawlneite mang in thu a la gen sek a. Thuthung thak hun ah hi chun ti hin ka lungthim ah um ei chu. Nidang lai ah chun, zia gual ah chun lawi khat chu thugen thiam ma ma um ah, a ti dan dan in i kochuam lei chiau a. Zia jawlnei, Pathian jawlnei gual ah umte chun Pathian le kipuan le kipuang a, phat leh i phatchuampiu a. Tu hun thuthung thak ah Pathian gam thak hung tunna hun ah vang hi chun thugen chuam chuam leh ki um talo. Lawi upa det do ding leh um lo in, zia mun ah hin eimau ah Pathian gam a hung tun tak leh chairman a ting ting lo um lo in, thagau nei tapote â tin a tinna gam ding ding ah kichiam hi hi. Collective leadership ah vaipua ding i hiu a, collective leadership ah pangkhawm in, a hatlote domdok hiten aw, a thiamte le va en chuam diak lo in, a thiam in thiamlo panpi intin, zia gual ma chun masang lai ah khan Pathian in lampi chuam in i pu leh paute kiang in jawlneite mang in thu a gensak a, tu hun hin vang Lal Jesu Thagau Thiangtho mangchan i lak un thu a gen tai ti hi Pathian gam hung tunna ding ah a poimaw chu ahi. Bang hel a lau sek uh? Leadership lawi upa chu hina hung kichu intin ti hi Setan a pat hung suak ahi. Gen ta kiu a nau lawi kha kichu lo ding ahiu. A la lungkham kiu a kichu hial lo ding ahiu. A lak uh Pathian gam a tun tâk ziakin zia gual hi buai lo ding ahiu. Zia chu Pathian gam hung tung hen ti in khanglai, i gam sung ah, area sung ah khanglaite zosia kithutui awk ah Pathian kiang ah kilan dingin hung taikhawm i hiu hi. Mi bîk a la kinei sek a, ziate hin mi bîk a nei u, Mosi a nei u chu. Mosi gual ah kha mi bîk ama a va chia a va dawr a gen chu a zel a, zia chu Lalpa'n le masapu a lawting zo ma ma pu zia mangcha chun mimal ah Pathian gam ah hung tun a Jesu a nei chiat u leh direct ah kihona um thei ta ding ti hileh kilawm in Lal Jesu hung piang ta hi. Jesu nei tapote â dingin mun a um hen zia kochuam ah hin, zia khanglai ah hin. Jesu nei tapote chu a ting hi mai la hiu. Zia bêk bêk hi kipuak tang un. Nungak hel lungthim pu kawm ah la hung tâk u le le, la hel diu chu hel unlang, mêlhoi le hawl unlang, la veng u la mu lo leh. Ahin, zia bêk bêk hi chu la kipuak diu. Zia kochuam ah hin, zia area hin, Lal Jesu nei tapo ate â dingin mun a awng hi ti hi vang ka gen nuam hi. Zia chu la gam hung tung hen tina hi chu. Jawlnei mangcha hung kiko gual ah khan kiko talo ding ahi. Jawlnei mi bîkte um u, zia a bîk gam doichuam bîk neite haw kha hun a kichai tai. Kiko talo in mitin thak, misin thagau ah Khrist Jesu ah hung kikoi zawi tai. Zia chu i hina ahi, zia chu i hisa ahi, hilo in i ngai a, neilo in le kingai sek u, i hinau ei ve. Pathian gam hi i lak un a tung ta ei ve. Ziak ah chun suapite haw, khanglai chanpite haw, tu khan migilo pen hileu chun le a la kikoi chuam kin lang, zia hi he ta'n. Jesu Thagau Thiangtho, Thagau Thiangtho hinna chu la thagau ah a hung lua hi chun, thuthung thak chang ding la hi, Pathian gam la chung in a tung tai ti hi la het diu ahi. Korinth hot nina, bung 6 châng 16 vak en vak hitiu. Milimte leh Pathian biakin le bang a hem kituakna nei uh? Ei uh chu Pathian biakin i hi ngal un, Pathian chun, amau ah chêng ing ka tin, a lak un vâk vêl ing ka tin, a Pathian uh hing ka tin, amau leh ka mite hi'n au. I Pathian uh hi i lak un a chêng a, a vâk vêl a, i vai ei hawmpiak a, i lak un a chêng u, i Pathian ahi diu ahi. Ziaphat chuleh ama le ka mite hi'n a, a ti sa ei ve. Hi ding hileh kilawm a tilo ahi chu. I pil talu sek u, kha leh ta diam, ziang ta leh ti vêl hin i buai sek u. La hiu ei ti chu i hi diu hi mai chu la. Zia chu ei chu Pathian gam hi i chanvo ahi. Van a um sek pa kha i lak ua Lal Jesu mangchan a hung tung tai. Hukdamna chang chiat i hiu, thilpha hi ding ah hung kuandokte i hiu. Johan bung 1 châng 1 vak en le hin, châng 16 vak en le hin, Chanchinpha Johan ziak ah khan Ama bukimna kipat in hepi chung ah hepi sawnna i chang chiat ui, a ti ahi chu. Ama bukimna kikoppi dingin hepi chung ah hepi sawnna i chang chiat ui. I history uh en i tiu, Pathian hepina i ha chan dan uh hi zia gen leh ka nuam ma ma, hun i dailo ziakin gen dang ka. I history uh en le hin i nu i pate khang, i pu i paute khang pat hen le hin hepi chung ah hepi sawnna hi i chan chiat uh ahi chu la. Midang a i la koi hilo e, ei a hi, ei ua hi. Zia i chang chiat ui, chaw i a ti chiat ti hi bang he. Khat cha leh kivât lote chu la i chang chiat ui. Chan tup un a ti puai. Chan kinêm un le ti diak puai. I chang chiat ui, i chan sau ahi chu. Mi â ding ah ei le koi hi i chan sau ahi ve. Thuthung lui tawh hung kicompare ngal a, chang 17 et chun, Mosi mang in dan thupiak ahin, himaleh hepina leh thutak chu Jesu Khrista ah chun a hung um tai. Mosi a thuthung lui ah Mosi ziak in kipâk he thuthung piak in a um a, himaleh hepina leh thutak ah chun Jesu Khrista chun Pathian gam hung tunsak a ta hi. Baptist pa Johan i ngaisâng ma ma, a ngaisan ma ma uh hi zia hun lai hinle, Luka bung 17 hi vak en vak leh hin, Luka bung 17, Chanchinpha Luka ziak bung 17 chang 28 ah chun bangtin a kiziak em? Ka hil la hiu, numei suan lak in Baptist pa Johan sâng ah jawlnei lopi zaw um puai. A lopi ma ma a, Johan kiang in a chiau a, ama le a kikoi chuam ah, a kizek chuam a, khuaizu tawh khau bep bep ne in zia gual chun a um a. A ban chiat a kampau chu bang a em? Himaleh Pathian gam ah a neu pen le ama sâng in a lopi zaw ahiu a ti chu la. Aw, bangtin ka gen ta di aw, ka lungthim a um hi ka gen thiam leng ka nuam na lawm lawm e. Pathian gam i sung ah hung um ahileh, dan a kha le ka gen ta, Pathian thagau i sung ah hung um ahileh, Assamese mi lian tak tak, mi hau tak takte lak ah, ka memberteu lak ah khu, Sir, Mercedes va book i ti e tiu a, ka chiau u. Zia kâl ah chu hung tung vai gei thim kha, Baleno va chawm a lam i ti mat ngai i ti kichaw sek ahi chu. Lakh 50, 60 man hile tawl kha mi a, mi a hile le. Zia lak ah chu ki um. Amau chu en zaw di hile hin zaw di gual hilo. Hile le, Pathian gam hung tung chu, Jawl Baptist pa Johan chu thupi ma ma le le, tu hun ei vang Johan sâng ah thupi zaw chu kai ka ti ei ta chu. Zia chu i neisau, neilo in i kingai u. Thugen la sak leh thiamlo dingin i kingai a. Lalpa thagau i chung ua hung tâk ziak ah hin, zia hi hilo ahi. Chang 28 ah chun bang i simdok em dan a kha, zia chu a thupi ma ma himaleh, Lalpa gam ah a neu pen le ama sâng in lopi zaw ahi. Jawlnei thupi ma ma, jawlnei thupi ma ma Baptist Johan chu a ngaisâng u. Kua hem Baptist Johan gual ah i la koi uh, amau gual dingin i koi uh, thugen di chu kua hem khat um chuam maw? Hilo ei ve. Johan sâng ah Pathian gam tunna khanglaite hi amau haw sâng ah thupi zaw heu, Pathian chu pâk ei nuam hen. Pathian te Lalpa thagau ziakin eu hi thupi zaw i hiu. Van gam, Pathian gam hi i chan uh ahi. I lak ua um ahi ziakin midang a pedok puaiteu, i neisau ahi. I neisa sa hi neilo gual ah ngai dingin Setan in hung na hung sêm sek ahi. Pilvang tau ah. Pilvang un. Khrista hinna thagau ei i hinkhua in a koi a, zia mangcha chun bawl ding i hiu. OT, thuthung lui hun ah chun a tak talua um puai, thil zosia a lim tha vek ahi. Sabbath leh a zek u, Sabbath zek ti haw hile Jesu thiangthona etsakna hi. Zia gual ma chun Jesu chu i za a, i kichâk ah i lau ding ahi ti etsakna'n Sabbath ni a la chan mai sek uh hi. Buaina ni mang u zia hi a, buai um, buailona di lai lai kibuai sek. Sabbath thiangthona a hetchian theina a lim tha ding a shadow a la piak ahi. A takpa chu chia mang leh a shadow chu ho leng, mi lim ah chu chawldam gua le hin a neipa a lim tei a, bangti gen di, i kiliamna pa chu chia mang leng ei chu nisa in ei khaw mai di chu la. Zia chu gual di ei pui maw, a ching thei, chin thei a ding ah Mit nei chun mu unlang, beng nei chun he tau in ti mai hitiu. A lim tha hi kibuaipi sek intin, dan tak leh ti a vision kinei hoisak zosia hile taksan kiu ah, dan tak leh hung ki-ing chuang intin, synod ki hung ki intin ti haw zosia hi thagau ah pat suak hilo ti mai hitiu. A mihing vision ahi, Pathian a pat vision talu leh um talo pua'n a. Neukhat ka vak gen val deu, hawl le hi bawk a maw. Ei un vang Pathian gam ah hung tun ka nuam khen. Mimal sin hinkhua in Pathian gam hung tung hen lang, ka bawl thei ui, zia chu ka chanvo, ka chansau, ka pu ka pau khang a pat chang ding ah Lalpa'n ei la têldoksa namte hi ziakin ka chanvo ahiu tin kisuanpi leu hinla. Sabbath tak tak zawk chu i chung ah, i sung ah hin a um zaw ahi. Thuthung thak mite chun ei chen, mite ei chen chil a, Johan sâng in nang le la thupi zawi. Baptispa Johan sâng in nang le la thupi zawi. Lawi upa zia pa, zia mipa la ti sek sâng ah khan nang le la thupi zawi. Pastor Joseph la ti, la ti sâng un khan zia tak ah i pro pastorteu hi thagau a chan ngei ngei leh chu thupi zaw ding ahiu. Zia tak ah lawi upate i ngaichat ma mate sâng ah khan, enti thuthung thak hun ah Pathian gam tunnate hi thupi zaw i hiu. Zia chu la kipuak ding uh kidoi ahi. Bible in i hina ei hung genpiak tak tak chu thupi ma ma ei ve. Ei un hâtna mangcha Pathian gam tun, ei hâtna mangcha Pathian gam i tung zo lo i hi ziakin, ama zawk chu a hung ta'n, Pathian gam chu i lak un a hung tunsak ta, Jesu Khrista'n. Zia chu a gingla sek ei diam uh? Kibelna ding, kisêlna ding kihawl sek a. Dan a ka gen kha hung gen ta'ng ka aw. Edit a ngai leh a la edit mai unlang. Step a, gen phut phut i tiu. Ka hi di maw, ka hinkhua mawng le hi. Mizoram a pat pastorte hung um lo ngei ngei le chu kibuai di. Kua'n a hung hil maw, la pauchapna Thagau Thiangtho hung gen a he. Ei pawi, ahi pawi e, a hun hi maw. Khanglo tau ah, ahi pawi e, ahi pawi e. Lalpa a hung tun le chu i ti diu ahi chu. Pathian gam a hung tun le chu eu lawi kipuak zaw lona ding a um nawi san lo ei ve. Pathian gam ah i ginum nâk le chu i hepi tu a, i kimuanpi tu a, i kimuanpi tu a, i dit tak a, Lalpa gam bep bep dingdok i gua a, phung le châng gense lo a, vanglua pa'n khaute a hepi a, zia gual ah chu i um chiat na leh Lalpa gam chu tung di mawng ahi chu la. Zia chu ahi ka lungthim a um ma ma chu. A kibe hon um lo kâl ahi, ama huan vak gense mai le hin. Thagau chang lo hi nau e, kimuang pua'n a lawm lawm u e. A la hil sawn kiu a aw. Vaihawm ding ah kisa hiu a, amau a kihoisak u, necktie tawh suit tawh bang tawh um kâl u khu. Eu hi a la kisai tiu. Pathian gam chu eu lak ah, ei hawn lak ah a um nop ziakin thuthung thak ei pe ta ahi. Hinna ei thagau ei pia hile le, a pepa'n ei piak ahi ti, a pepa'n ei pia hile le a dong dipa'n kimu theilo ahi chu. A pepa'n ei pe zo ta, a dong dite'n i don di chu kimu theilo. I thagau mit uh hi hung vâk hen lang, ei la piaksa, i neisa sa hi hawl hawl dah ta hitiu. Ken mitvat bu ka hi, ka bu zing lai in le ka mitvat hi hawl, ka mitbe hi hawl hawl le hin le hawldok pua'n a ka neisa ahi chu. Neisa hi mangpha chuam mai di hilo ka hem? Paul in zia chu mangpha chuam in ti gual hin a gen a, Ephesa bung 5 châng 14 ah bang a gen em? Ephesa bung 5 châng 14 ah chun ti hin a kiziak ta: Mu thei ah hung um zosia chu vâk a mi ahi ngal in, ziaziakchun nang i mu hak inla, mitthi lak ah kipat hung tho ta'n, chuleh Khrista chun vâkna hung pia'n tin, a la ti, a ti ahi chu. Zia haw mu theilote, a neisa a khut ah um zingsa sâng ah mi khut ah umte mu lian zawte hi, ziate chu bangtin a gen tam i ti ahileh, sawlchâk Paul chun, nang i mupa khanglo in a ti ahi chu, i khat lo hun ahi. Hak inla, mu thei dingin hak in, mu thei dingin la mit chu te ta'n. Zia chu la neisau, la thil ngaichâk ma ma hi la neisa i ve. A mu dipa a imu, thagau ei piak ah thupi mai zen chu tawh a dong dipa khanglo theilo i mu mu ziang. Korinth 1 bung 3 châng 16 ah chun bang i mu kit tam? Korinth 1 bung 3 châng 16 ah chun ti hin a kiziak a, Nangmau chu Pathian chênna in leh Pathian thagau chênna la hiu hi helo la hem? Ti helo la hiu em? Zia chu i chan u chu la, mi a hi puai. Korinth 1 ma bung 6 châng 19 i et ei chun ti hin a kizik kit a, Zektan hi bangma hi pua'n, zektan lo le bangma cha hi diak puai, Pathian thupiak zop hi a poimaw zaw ahi. MPCS i hi i hilo hi a thupi puai. A thiang thiang a, a thupi puai. A thupi zawk chu bang a hem i ti ahileh, i zektan le tan lo sâng in, a thupi pen chu Pathian thupiak zop hi a poimaw a ti ahi chu la. CS in CS gila hen le Pathian thupiak i zop nâk leh khang ding i hiu. Zia chu Pathian thuthung um sa hi. Kei hi Joseph ka hi, Joseph Lalnunmawi ka hi, Kai Joseph ka hi puai aw. Joseph Lalnunmawi ka hi, ka pa'n ei phuak piak ahi chu. Kai Joseph ka hi, ka pa'n ei phuak piak a, ka nu'n ei hing a. Ka hung pianna ding ah hin ka pa'n ei pai kei pua. Ka nu ha sâng in a hung kisang a, ei hingdok ta. Kei hi pian ka nuam tai tin ka nu sul hi hung keu hong a, guti hung kihaidok hi keu hoi dawisan lo kai. Zia gual ma chun i hung pian theina ding ah hin Lalpa'n ei têl a, a têl dipate chu ei hing ding u hinkhua kochuam ei pia, kochuamte'n ei hingdok ta. Zia chu i la chan sau ahi chu, la tup tinten ziak a hung piangdok kuama cha ki um lo. Chun kei hung piangdok a, ka pa chun kipasalsak tak in ka chapa hi, a min hi kuama ka piak lo di, ken a min ka sak di. Kei le ka pa gual gual in chanu ka hung nei a, ka pu leh ka pe puai, kei u tawi dan ah. Ka chanu hi ziakin kuama min pe pua'ng ka, ken ka sak di ka ti. A leng ah ka val zaw ahi chu, ka kineisak dan chu. Zia chu hi, i nausen uh hi Joseph Lalnunmawi hi hen lang a tiu a. Nau en, nausen ente a hung u, khoi em la nau chu, chu ka vak en de. A min bang a hem a tiu a. Kei kha ka min chu Joseph Lalnunmawi ahi hung tilo ka chu, ka neu lai chu, pian til til a chu. Ka pa zawk khan Joseph Lalnunmawi ahi kha a ti. Aw Joseph, Joseph, la hmel hoina lawm lawm e ti, ei ha piai talua a tu hi vom gawp ka hi a ti la chu ngo a ngo. Ahi chu la Joseph kiti chu a ti ua, ka ip lana lawm lawm e, ka ip lana mai zen ei tiu, ei pai pai u a ngo a, a vom zosia zia zo chu ka lâk gawp ahi diam. Zia chu ka hina chu hi mai. Joseph la hi, le ei ti diak puai, ka chapa min chu Joseph Lalnunmawi ahi khen a ti. Gâl a pat mi hung kiko le le Joseph ei ti le le kei gual in ka kikoi a. Ka hina sa hi a ka ngai ziakin Joseph a ti leh i ka ti mai chu la. Zia gual chun Pathian gam hi mi â chan di hilo in la hiu a ti chu ka hi ti mai le chun. Hi pua'ng ka e, in kiangte hi zawn a, zia tak ate hi zawn a, paudam mangte hi zawn a la ti lo diu. Lalpa'n a hung têl a, Thagau Thiangtho hinna thagau nangma a koisa chu ka hi la ti la kilâk di. Selfish hun tak ei, selfish hun tak. Chai vang vang, a ngâk la deute â dingin Johan bung 15 châng 4 vak en vak leu hin ka kinaw dan chu. Johan bung 14, bung 15 châng 4 vak en i tiu. Nangmau ah ka um zing gual hin keimau ah um zing un. Bâk chu guipi tawh a kizop lo le ama ngawn a gah theilo gual in nangmau le keima la um zing lo leh gah thei pua'n lau. Zia chu Pathian gam ah um zing un a tina. A ban kit ah, keima hi grep guipi chu ka hi'n, nang uh a bâkte chu la hiu. Kuale keima um a, kei le ama ka umna chu zia mi teng ngei chun ga tampi a hung suah sek hi. Keima lo in bangma la hi thei puau, a ti. Grep guipi a gâl a he khau e. A bâk a grep hi ga sek ahi. I guipiu chu kochuampi le ahi, Jesu le ahi. Eu a bâkte hiu ga sua ding i hiu. I hinnau ah hin, i kiamvêl ah namdang umte lak ah hin ga sua dingin Lalpa'n guipi tawh kizop mat in i pu i pau khang ah pat hina ei piak. Keu mawpuakna hi pua'n a, keu lawi ka pau thiamlo tawh, ka zawn uh tawh, ka zeilo uh tawh, ka mêl uh hoilo tawh, la tiu le chin tin a doilo chu kilâk theilo mawng ahi maw. Pathian in hung naw tun tun lo ahi chu. La hiu i chang chiat ui, i hiu i chang chiat ui. A kilâk nuam nuam a ding a piaksa hiu chu. Zia chu hintin, tu zingkâl ah khanglai, tu sûn a hun ah khanglai hung khawmte zosia kiang ah ka gen nop chu, Joseph Lalnunmawi kha ka gen a. Joseph Lalnunmawi ka hi ziak hi khat cha le umlo, ka pa'n hi hen a ti leh kihi mai. Eu le Pathian in ei têlna ziak hi um diak pua'n a, doisak chung ah doi kit sawnna hi mai. Pathian kiang in kipâk hitin uh, kipâk thu gen pua'ng in kilâk hitiu. Grep gui ah, a guipi in a ga ngai puai, a bâk in a ga sek hen, ga sua dingin i gam ah hin, i kochuam sung ah hin, i nam ah hin Pathian gam hung tung hen tin i pauchap diu ahi. Zia hi kilan hitin uh, mi â i puai, i la neisau ahi. Kuama cha i piak lo diu. Ei â hi i kilâk diu. Zia chu i mawpuaknau. Lal Jesu hi eu lawi â ding ahi. La hi a ti hi ka hi puai ti unlang, la nial hat sek uh tawh. A la nial sese kiu a, thagau thil ahi, selfish hun tak ahi. Ka hung pia ti leh i ka kipâk hi ti mai di. La hiu a ti chu kei puai la ti diu hi puai. A thiang thiang ah chu, affidavit siam a, newspaper a min sâng sâng haw hi taksan tâk lu di um bêk lo ahi chu. Ka âng ah chu pa hi K. William ahi, a min tung ka he pua. Dan tak leh affidavit siam in, nisin thuhiltu po bang bang a hem ah, sangai a hem ah, courtte hetpina in, a pa go a chu nop man in a min hung sâng diam ka he pua. K. William kiti hi a hilchianna ti le hung bawl diam a bang hitaleh, zia haw chu sâng in i hina hi i hipi mai diu. Pathian in ei têl ngal ngai hileh thagau in ei sudim intin sêm thei hi diu. Muang un, zia kimuanlanate, kihepina, kipanpituana, kitawsawttuana, zia haw zosia hi Setan matchâk ahi ti hin, tuni, tuzan a pat hung bawl pan pan tak tak ding i hiu a. Zia hi Pathian gam hi a hung tung a tai Jesu Khrista in a tung zing le hi tu hin a bukimna dan leh mang ding i hiu, mu ding i hiu. Zia chu kilâk unlang, nang â hi tin kilâk le chun kisimmaw kiu ah, Lalpa'n a hung piaksa ken ka hung gen sawn ahi. La lâk theina ding un Lalpa'n a thu leng ua ding mal ei sawmpiak hen la. Amen. Kipâk a um a, Pathian thucha ei hung genpiaktu chung in kipâk thu i vak gen sawn kit hian la. Tu'hin i leng u dingin i conference labu number 31 sa hitin u, sak zaw phat le speaker ma in hun khâkna pauchapna ei hung neipiak dingin i vak kichial ahi. Hun kipak um le, mabâk tampi ka nei. Khrista sep bâk sêm ding Lalpa'n kei ei guat ta. Damlai ni a bei ma hi, sêm hat hitiu Lalpa na. Pauchap hitiu. Lalpa, la phatna lei chansak kit u, hun pha lei pia ka kipâk ma ma ziang u. Aw Lalpa ka Pathian uh, ka hitnau ka kihet u, ka mawpuaknau ka kihet u, ka hâtna ka la neisau mangdok thei ding ah hangsanna ka nei thei chiatna ding un, la Thagau Thiangtho a thak tak ah hung bun thak kit dingin la kiang in ka hung pauchap uh ahi. Hepitu ka Lalpau leh ka Pathian uh, la hepina lei têldaw dante hedok thei dingin, ka min a lei konateu hedok thei dingin, aw Lalpa ka Pathian uh, ei chingpa'n ei chinna lampi zuan thei dingin thumatna in nang lei thuam inla, khanglaite hinkhua leh lungthim ah hin Thagau Thiangtho ah thu hung gen thak dingin la lungsiatna a vêl in ka hung dot kit ahi. Tu'hin thamuang tak in zia hawl ah kipat hin pel unlang, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho Pathian bangkim thei ah umpina, kaihuaina, sukhangsanna doi um tak chu tuni kipat hin la chung un kumkhawtuang tiang in um zing ziang ta hen. Amen.